Hola mis seguidores, aquí les traigo una receta que le va a encantar. Se llama aloe vera sábila, que cura las cicatrices y las paredes del estómago. Es muy importante, y las espinillas para el cuerpo y para remedio de la tos. Vamos a aplicarlo. Este es el cristal. Tiene que ser puro el cristal, que no contenga lo amarillo. Como no tengo licuadora, de la sábila queda así, aguadita, y es muy buena para todos los males del cuerpo. Cicatriza y elimina todas las cicatrices que tengas dentro de tu cuerpo. Si tienes gastritis, la tomas, te purifica. Ahorita le voy a hacer un remedio de la tos. Mis amores, azúcar. Hay que poner el azúcar a derretir para el remedio de la tos. Ahora hay que echarle el cristal de la sábila. Eso es para el remedio de la tos y para que quite todas las flemas. Azúcar con miel. Azúcar con miel también, pero como no hay miel se le echa el azúcar. Azúcar con la sábila. Una vez terminado, así. Ya, vamos a darle una vez terminado, se echa en el vasito. Cuando ya se quite lo caliente, nos las tomamos y quita todo la tos y la flema que tengamos dentro de nuestra garganta y los pulmones. Es bueno para nuestros pulmones. Sábila con azúcar, y bueno, si tienen miel también le pueden echar miel, pero ahorita como no hay miel, bueno, es con pura azúcar. Este es para la cara. Se la hice. Tiene que quedar blanquita, no amarilla. Y esta se la pueden tomar. Son pedacitos de cristales de sábila. Se la pueden tomar una diaria, que le ayuda a eliminar las manchas de la cara y todos los residuos malos que tengan dentro de la cara y dentro de su cuerpo, y le ayuda también a enflaquecer si quieren rebajar. Espero que les haya gustado mi receta, con mucho amor para ustedes y muchísimas bendiciones para ustedes. Gracias. Chao, suscríbanse y compartan mi video. Hola mis seguidores, aquí le estoy haciendo yo para que vean una pastica, y el agua de la pasta es para hacer una chicha, y lleva el agua de la pasta, se le echa leche y azúcar y queda una deliciosa chicha que ahorita verán.
Bueno, mis amores, solamente le van a echar el agüita con la pasta, y esa agua es la que le van a echar a la leche y azúcar. No le echen sal. Para que agarren el agüita para la chicha. Son unas lentejitas. Hola mis amores, aquí está el agua ya de la pasta. Esta es la leche y esta es el azúcar. Esos tres ingredientes se unen y queda así. Mis amores, así queda la chicha que lleva los tres ingredientes con el agua de la pasta. Solamente hay que echarle su lechita y endulzarla con un poquitico de azúcar. Todo depende de la cantidad de las personas que vayan a tomarse la chicha de pasta. Y ahora aquí el almuerzo, aquí hay pastica con frijolito y salsa. Y aquí queda como doradito. Espero que le guste la receta.